Yes. Alright, guys. Unu already know what time it is. Let's go. God Almighty. Mi nervous. Hey guys, welcome in, welcome in, welcome in. Happy Sunday. You already know. It's all about our family live stream. Big up unu self. Mi late, but mi reach. Mi deh yah. 'Cause mi know mi never get fi deh yah last week. Yuh know. A bere rain. But mi deh yah today. So, let's go. Okay, so we deh a Typhoon Lagoon. And it's a water park. Basically, we a go go all the way down the slide. Wah gwaan? Wah gwaan, Tasha? Well, she's the only cat that we have that No, the cooking wasn't for live. The cooking was for just a regular video. I mean, I came for the food. The food nuh reach yet. Welcome in, big up yourself. Welcome to Crush and Gusher. Please remember that you must be We outside. We outside. Big up yourself. Welcome in. Hey, Kyle, Kalia. Wah gwaan? Unu ready? Unu ready fi go down yah ride wid mi? Jesus Christ, mi nervous. Mi never fraid so yet. I think I saw the first little bit of Ah, Jesus. Big up yourself, Natasha. Thank you, guys. Thank you for the thumbs up. Thank you for the likes. Mi nuh know if inna dis a go dark or if we a go can see or what the case may be. Hey everybody, and welcome to Crush and Gusher. Please remember that you must be at least 48 inches tall. It bad. For your safety, We outside, we can't swim. A mi fi tell yuh about it. A mi fi tell yuh about it. Please exit by swimming to the stairs and be careful of the strong current. Oh, taller in the back, yeah, so mi haffi go inna di back. Jeez. Guys, unu see wah a gwaan? Mi a go drown, yuh know. God Almighty, mi a go drown. Yes, Winston, welcome in. Murder! Woo! There we go. Thank you. Jesus Christ. Okay. Ready? Guys, we're ready. God Almighty, murder! Your hat is gone! Oh my God, we did! We did! Jesus Christ! Wow, I got it. I did get it. Wow. Oh. Okay, at least we brought us all the way up. That was crazy. Oh my God. Okay, thank you. Oh, Jesus Christ. Okay. Oh, yeah. Mi never scream so yet. I think we just give it and it's Oh, we're not going. Oh, you're not going? Okay, that's fine. It's okay. All right. Wow. There's somebody else. Here you go. You're welcome. All right. Here's your hat. Oh my God, guys. Mi seh mi scream, yuh know. Mi Jesus Christ. Mi never ready. That was crazy. That was funny. Like, no new friends. Hi. No new friends. Yuh catch us funny ride. Big up yourself. Welcome in. Welcome in. Welcome in. God Almighty, mi drown. Mi drown, people. These people. Oh, yes. Yes. Ah, Jesus. Wow, that was crazy. All right, guys, mek we walk. Mek we walk. Wow. Mi tek unu out a phone case yah now, 'cause let me. All right. Much better, right? Big up yuhself. Welcome in, guys. Thank you so much for being here. All right. So if unu just reach, know seh wi deh a Typhoon Lagoon, and wi just did the Crush and Gusher water slide. That's what we just did. Bwoy, mi scream, mi cyaan scream no more. It did nice. It did nice fi true. The time? 2:30. Thank you. You're welcome. Yeah. Bwoy, poor mi cyaan understand dem yah message yah. All right, let's go. Let's walk, guys. Wi bring unu around yah, though, yuh see? Yeah, man. Make sure unu turn off the post notification bell, because wi a go pon a bunch a other rides. And when wi go pon a bunch a other rides, yuh know seh mi a go bring unu wid mi. Wi cyaan swim, but wi a go try. Wi a go try. All right. Yeah. We're at Typhoon Lagoon. All right, see that one yah now? Lord have mercy, murder. Fraid a water, mi a bring yuh wid mi. Mi a bring yuh wid mi. Nuh see line? The one yah is a healthy line. So fi unu wait inna the line yah wid mi, mi probably haffi go come back. Mi probably haffi go come back though. Rapids, yeah. Yuh already know, nuh true? Big up, big up, big up, big up, big up unu self. Yeah, man, so a yah so wi deh now. Lord have mercy, watch the wait time, wi seh 30 minutes. Guys, unu a go wait? Unu a go wait wid mi fi true? Look yah. Mi screenshot this. Mi nuh know if unu a go wait wid mi fi true, yuh know. 30 minutes, for real? God have mercy. Guys, big up unu self. Welcome in. Thank you for being here. Line too long. Mek wi find something else to do. Wah unu seh? Wi find something else. Something else. A that wid yuh, Tasha. Yuh nuh rest in, yuh nuh limit. Yuh cyaan just join the line and wait. Only line unu know fi join a food line. Better mek if a did food unu see unu wait fi long. A so unu did stay? A so unu did stay? Inna the meantime, unu gwaan walk, mek wi gwaan tour out the place. See it deh? Wi a go do this later to the lazy river. Anybody waan go in deh and, yuh know, chill out and mek it bring wi round. So this a fi all a people dem who cyaan swim, yuh know. The lazy river. A fi unu speed that. Yuh understand? A fi unu speed. Unu just siddung inna the floaty and it bring unu round. That's it. And wi a walk. Wi a walk. See one nice likkle better view yah. Yeah, it's a bridge. Thank you for the thumbs up. Anybody who thumbs up the live, thank you. A wi this next. Mi want this to be the last thing wi do because it tek up a whole heap a time. Raatid. Guys, wave pool. Wave pool. Let's go. No, sir. Once yuh hear that sound deh, yuh know seh the wave pool a go start. And yeah, the wave is coming. Tasha! Oh my God, Tasha, thank you. Yuh know what, mi nuh waan go run and go dive off and chuck off inna the water and start swim out the place. Watch this screenshot. Let me screenshot this. Thank you so much. Big up yourself. I appreciate you so, so much. Wow. All right, city. Watch yah, mi chain a tat, everything gone. Everything gone. Weh mi fi seh? It just gone out a mi mouth. Mi nuh memba nothing. Almighty. Weh mi seh wi a go again? Weh mi seh wi a go? All right, wave pool. Yes. Murder. Okay, so, mi mama, wave pool, guys! Woo! Let's go! my gosh. Unu waan go inna dat one deh, 'cause mi know unu really cyaan swim, yuh know. Eric, Eric, big up yuhself. Mi know unu really cyaan swim, yuh know, so unu think dis a more fi unu speed. Unu get unu toes dem wet. Dat nice, see? Dat look nice. Thank you for the thumbs up. I appreciate it. So this is what the wave pool look like, guys. Yeah. Wagwan Smokey, yuh good? Yuh good? Let's go. A dat wi deh now, new friends. A dat wi deh. Mek wi can walk round. Mek wi go and see all a di things dem weh wi supposed to do now, and then wi decide. A so unu see yah? Dis a look like pepper tree, like pepper leaf. Yeah, man, mek wi walk around, man. Bad to bad. Thank you, guys. Thank you for the thumbs up as well. Big up unu self, love and love alone. Mi seh, guys, look how much mi think di phone drown when mi go inna water slide. And mi land. Screenshot dis. Mi think di phone drown. Yeah. Thank you. Big up unu self, man. Thank you guys so much for supporting me, supporting the live. Appreciate the thumbs up. A so unu like it. Yeah, true. Caesar, nobody, don't be careful what yuh wish for, yuh know, 'cause yuh know one thing bout mi, mi can chat fi very long. See one another one yah too. Mi nuh know weh dat one yah name, but yeah, a one likkle fast water slide something. It look kinda dangerous though. No, no, I haven't ate there yet. What kinda food dem have? Chicken? 'Cause a chicken a my thing, yuh know. So once yuh seh chicken, a mi dat. Once yuh seh chicken, that's me. Boy, Asian food, Asian food. Dem going there and there? Okay. 15 minutes, storm slide, mek mi see. Screenshot fi days. Dat one deh look too far, man. So mi probably haffi go up on dat one deh, though. Dat one deh a 15 and dat one deh a 5 minutes. It look kinda scary, though. No, mi a tek it 15 minutes one. Dat one deh look too scary. Alright. Guys, wi a stay inna wi lane, a lie? Mek wi stay inna wi lane, no, sir. Alright, guys, right time, right time. Whee! Let's go. Okay, so no, so one deh dat one a while ago, mi couldn't do it. Mek wi walk, okay? And oh, watch hibiscus bush. Hibiscus, guys. Smell the flowers. Nice. Nice. I wonder if mi deh pon di right track. Yuh need to try some Korean fried chicken. Oh, mi haffi go try dat. Just Married. Watch Just Married boat. Murder. Just Married boat. Mi love dat. Hi. Thank you. Alright, so wi a walk. Guys, mi haffi go find a ride. Mi nervous. Mi never afraid so yet. Ah, Jesus. I'm tired. Walk, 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 walk. How dem a spray mi, guys? Dem a spray mi up yah so. So, wi walk. Alright. So, wi reach a line now. Wi a go and wait. Mi shoulda tek it 5 minutes one, yuh know. But di 5 minutes one, mi nuh think mi coulda survive it. Mi nuh think mi coulda survive a 5 minutes one. And di one yah, unu a go wait wid mi fi true, or mi fi just end di live and circle back when, mi fi just end and circle back when a time fi go pon di ride. 'Cause it late long, yuh know. Wah unu seh? Talk to mi. Yeah, di people dem a scream out. I wonder if mi mek di right decision, guys. Watch it. Mi bloodclaat. That's crazy. Alright, alright, alright. Sheba, alright. Thank yuh fi tell mi, yuh know, 'cause, yuh know, a good thing yuh tell mi. Alright, thank you. Limit man. Alright, guys, so we are at Typhoon Lagoon. here in Orlando, and it's a water park. Whole heap a water slide. We did the Crush and Gusher already. That was nice. And we a go try, what the ride name? Mi nuh know. Mi nuh know what the ride name. Thank you. Thank you guys for being here. But that's fine. All yuh need to do is watch and see what a gwaan. Yuh nuh need to understand. So, ah, Jesus. Tired. But yeah, guys, mi excited. Mi excited. The other one, mi think mi nearly drown a while ago. Jamaica, mi seh. Morning. Big up yourself. Welcome in. It is so good to see you here, Jamaica, mi seh. On the different side of life. Orlando. On the different side of life. Woo! Unu see somebody just drive past a while ago? Murder. Somebody just drive past. Guys, if your phone overheat, just know wah gwaan. Yeah, mi just a mek unu know from now still. Yeah. Typhoon Lagoon. I wonder if mi can type in the comments. Mi nuh know if mi can type. Mi nuh know. Typhoon Lagoon. Start poll. Ratted. The thing upgrade. Hold on. Yeah, that's why mi seh. That's why mi seh mi start one poll vote, guys. So let me know if yuh woulda visit here. Tap on it and vote. Yes or no? Four vote. I was a watch vote. No, no active, eh? Unu active though. Mi like this. Unu a gwaan wid unu self. Mi cyaan believe seh unu really a wait pon fi go pon the ride yah wid mi. And so unu did stay. That's crazy. Mi cyaan believe unu. Unu nah lef mi side, yuh know. Unu nah lef mi side at all. Unu nah lef mi side. This nice. But yeah, we are here. We're still in a line. It's a very long, long line and everything. And so far, I think we have probably 9 minutes left. 14 votes. Ooh, it's better when you're in person. 15 votes. A who seh no? A who seh no? Mi a wonder who seh no. A who seh no? Anybody seh no, unu haffi go down. Unu haffi go down. I'm trying to get as much people in it as possible. Hold on. But yeah. Big up yourself. Thank you, Jamaica. Mi seh restaurant. That is it. Guys, if unu on TikTok too, check out Jamaica Mi Seh Restaurant, alright? If you're there in a Lakeland area, check out the restaurant. You know, love and support, man. Try out the thing. And also, unu want some real authentic Jamaican food and nuh complain about the rest of dem 'cause it nuh taste good. Jamaican restaurant, man. Thank you. Bwoy, mi woulda love fi pronounce the name, but poor me. Poor me. Poor me. What yuh mean, man? Big up, big up, big up, big up every time. Alright, guys, we deh a tek time a go up. We a tek time a go up. Anybody inna bushes? Ah, mi excited. Now let's jump in. Don't you? We need fi jump inna line fi true. I swear, 'cause all of this. Yuh see, after we do that one, yeah, mi a go end and then restart, yeah. 'Cause mi nuh really want it be too, too long. After mi do the ride, mi a go end and then restart when mi go pon the other ride. 'Cause mi haffi go pon the rapids. Yes, man, the one weh just a spin yuh inna water so and a go down. So make sure, guys, you turn on the post notification bell so you'll be notified every time I'm live. Subscribe to the channel if you haven't as yet. Hit the subscribe button. And thanks everybody fi the thumbs up. We a thumbs up the live. Mi know seh unu deh yah wid mi a rock and roll. Yuh know I come down though. We deh a Typhoon Lagoon. That's in Orlando. Yes. We're outside. Okay, that is nice. Where is this? Mi just seh it a while ago, but it look like seh yuh just reach Typhoon Lagoon, okay? Ooh. Yeah, Life with Ree, wagwan, big up yuhself. Big up, big up, big up, big up, Roka. How you doing? Appreciate, appreciate, appreciate it. God have mercy, guys. Alright, wi a walk a likkle bit. Barely, barely. Mi like this, 'cause dem have a likkle water something right here, so mi like this nice here. Cool wi down. Big up yuhself, Ree. Mi cyaan believe unu still deh yah a wait pon mi, yuh know. After mi just did deh and want unu go fi just end. Unu nah lef. And mi know seh food unu a wait pon too. Mi hear seh dem have some good fish. A so? Fish and chips. A some jerk chicken, but I really want, but mi know dem nuh have dat. Dem nuh have dat, so yuh know it come down. Yeah, mi know a food unu really deh a wait pon. Right, Tasha? Mi right. Mi know. Is it off International Drive? Alright, Alicia, mek mi tell yuh weh yuh do. Yuh just type in Typhoon Lagoon inna yuh GPS. That's it. It a go tell yuh exactly where. Why yuh nuh always a give mi so much work though? Bad to bad, yuh haffi go down. Yuh haffi go down. Mi gi yuh di name. Want to see the name? Da, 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 da. Big up. Yeah, man, Ree, yuh understand? Big up unu self. Mi cyaan believe a so much funny. 98 people vote. A so unu a gwaan? No, so mi haffi screenshot this. History 102. The name is there. So if yuh nuh know fi spell it, mi spell it out fi yuh inna polls, alright? Top, would you visit here? It's a water park, and as you can see, wi deh all the way to the top. Mek mi show unu di view. What kind of view a gwaan yah so? Wagwan, big up yuhself, yuh nuh deh, oh, Google. Yeah. When mi ready fi go down, yuh right, mi put it on di phone case, so unu probably get a likkle dizzy right deh so, but nuh worry unu self, man. Unu a go enjoy unu self. Okay? Thank you guys. Happy Sunday. Thank you for hanging out with me. Just know that we go live every Sunday. We don't have a special time, so just make sure you turn your post notification bell on. So we always bring unu some, you know, likkle nice likkle fun places. Nice likkle fun places fi we just bring unu out of the house, man. Give the house a rest. Jesus Christ. Give the house a rest. And maybe if unu deh inna area and unu waan visit dem place yah, you can. Okay? You can. So, and here we are. May Lord have mercy. Mi seh, we never ready. Wow, guys, look how cool this is. This is nice. Yeah, man, this a dem signature thing. Yuh see dat boat? Dem signature thing dat. Big up unu self. 132 votes. A so unu a gwaan. Going on the ride, guys. A soon we next, well, a soon we next? Not really, not really, but a lie yuh a tell. A so, Johnny, Johnny, don't. Mi nuh know, oh, mi nuh see mi other friend, yuh know, Howard. Him probably soon come in. Di line, hey, it coulda worse. It a move. It a move. It coulda worse. It did longer. It coulda worse, guys. 146 votes. A so unu a gwaan. Angle, bangle, triangle. And thank you for the thumbs up, guys. Appreciate it, man. Unu a go down deh wid mi, yuh know. Tal, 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 wagwan. Big up yuhself. Unu haffi go down it wid mi. Actually, we did longer than that. Thank you, guys. Thank you. Mek mi see. Mek mi see who. All right, 66% seh yes, dem woulda visit here. And 32, 34% seh no. Unu haffi go down. Unu haffi go down. This is Typhoon Lagoon. Orlando. Thank you guys. 284 people. A so unu a gwaan. A so unu love outside. Mi like seh unu like di likkle outings. Mi like dat. Bwoy, guys, da one yah a go drown mi, mi nah ask. Hi, you're from Indonesia. Okay. Oh, language. Okay, my bad. I apologize. Let me speak a little bit better. A little bit better. Murder. Dem seh wi haffi go lie down flat pon wi back wid wi arms cross. So, mi nuh, when mi put unu cross, mi nuh know which view, which angle unu a go see mi deh. Mi nuh know which angle unu a go see when mi put unu cross. So just bear with me. Yuh understand? Yeah, this is Typhoon Lagoon. Yes, I am. You're from Kenya. Big up yourself. Big up, big up, big up, big up. Welcome in all the way from Kenya. Where everybody from? You guys, unu a travel. Oh, guys, I think we made it to the record of 33 thumbs up. Big up yourself, Emma. Hi. Big up yourself. Big up, big up, Emma. I think we made it to the record. Oh, you're from South Africa? So much people from South Africa watching. Because the other week, 2 weeks ago, the Los Angeles, big up. We were just in LA the other day. Big up yourself, Ray Ray from Jamaica. Last 2 weeks, I think the record was 35 likes. And unu reach, unu pass 35. I am so grateful. Thank you, guys. Thank you. No sound of angle, bangle, triangle this. Watching from Otwin. I've never had anyone watch from Mars before. Never, ever, ever. Big up yourself. Big up yourself. Feli. Pakistan. Ooh. Big up Pakistan. I know Pakistan. People dem from Pakistan, they love cricket. My father love cricket. Watch cricket, but with Pakistan a play. Big up. From London, cup of tea. Cup of tea. Have a great day, yeah? Big up. Ah, so much somebody waan come here, so 197 votes. All right, guys, a soon wi, yuh know. Mi waan reach 200. Yeah, wi angle back the triangle right there, sorry. Big up yourself straight from yard. Straight from yard. Then wi come down. For your safety and enjoyment. See, guys, a this wi a go do, yuh know. A this wi a go. I'm from Newfoundland. What? Mi hear Newfoundland. Remember Bluka. Bluka, Bluka, Bluka is from, Bluka is a Newfoundland. Wee! Almighty Christ, guys. Mi nuh think wi can do this. And mi haffi go tek off di slippers. Lord have mercy. A done, a done. And then mi haffi go put yuh inna a case. It bad. Guys, do remember mi tell unu seh subscribe to the channel if you haven't as yet. Thank you all so much for being here. Thank you for the thumbs up. Turn on the post notification bell. Go inna notification, turn all of dem on. Because mi a go end the live after this ride. And then wi a go restart when wi go pon another ride. A hear, 'cause mi nuh really want to be too, too long. So yeah, wi outside all day. And yeah, man, wi a go just move around and enjoy wiself, yuh know? You sound Jamaican. Big up yourself, your girl Angie. Ghana! Watching from big city, New York. Big Apple, big up from Ghana. New York, me too. From South Africa. Ah! Tasha, yuh know seh yuh haffi go down. Yuh haffi go down. Yuh own country, yuh nah represent yuh country. Yuh have to do better. It bad. It bad. It nah look. Bumboclaat. Big up unuself. Guys, mi haffi go put inna unu case now. All right, mi just put inna a case a while ago. Mi haffi go do a whole heap a things, yuh know. Mi haffi go tek off di slippers. Mi haffi go probably tek off di glass. Mi haffi go tek off everything fi raatid. 'Cause mi haffi go tek off di hat. Mi haffi go tek off everything hold inna mi hand. Murder. Guys, unu like mi slippers? Unu like mi slippers? Yeah. I bought it from Jamaica. Bought it from Jamaica. Slay! That is it, that is it. Guys, mi haffi tek off everything. Mi see which one a dem mi going yah. I am so nervous. Dem nuh know dem limit. Dem nuh know dem limit at all. Alright, mek mi see which one mi a go down. Stern burner. Wah dat mean? Nice and slow. Mek mi go another one yah. Mek wi go inna a slow one, guys. River and beach sound so good right now, yes. Mek wi go another one yah, guys. Unu ready? Oh my God, I'm excited. Guys, we are here at Typhoon Lagoon and we a go down this water slide. Jeez! It's gonna be so exciting. So if mi seh anybody can swim, 'cause mi can't swim inna murder. Mi nervous. Mi haffi tek off everything. Thank you, guys. Are we ready? Oh my God, we don't know what we do. Jesus Christ. Ah, boy. Guys, the poll vote still running, all right? Would you visit here? Please answer in the polls. I appreciate you. Thank you guys for the thumbs up. Big up all a mi people dem who deh yah watching me. And I have mi back. I have to go down. Watch there. Alright, so basically, unu see that red light deh? So we have to just sit down and wait for the red light. Once it red, and I guess after, can I keep on my glasses? I don't know. No, nothing? Okay. And go. Lord have mercy. All right, guys. Mek wi sit down. Jesus Christ. All right, unu ready? Wi set wi hand until it seh go. Jesus Christ, it's green. Murder! Go! Woo! Oh my gosh! Lord have mercy, Christ! Mi never afraid so yet. Mi a go jump! Mi blood! Murder! Jesus Christ! See it, you guys! Jesus Christ, mi drown. Mi mama. Guys, mi never ready. Wow. Oh my God. Wow. Guys, mi never prepare fi dat. Mi nah tell a lie. Mi drown. Everything mash up. Let's go. Ah, Jesus, mi feel like seh mi tek in di whole a water inna di world. Mi tek in di whole a water inna di world. Mi never ready. Almighty Christ. Mi tek unu out a case. Mi tek unu back out a case, guys. No, sir. Bad to bad. How was that? Unu enjoy that ride deh? Wow, that was crazy. Mi seh come like mi drown just now, people. Mi seh mi tek in di whole a water. Nobody couldn't tell mi fi hold mi nose, a cau mi deh yah a chat. A cau mi deh yah a chat. Mi never, mi never, mi never hold mi nose. Mi weak. Now seh 50 likes, yo, unu reach di limit. Have to go down. Unu have, a mi fi tell yuh bout it. Unu haffi go down fi true. That's crazy. Guys, that was awesome. Thank you, guys. Because mi go inna water, unu mek mi reach a 50 likes, yuh know. Yuh see? Yuh see unu stay? Unu woulda never do dat yet. Wow. Thank you, guys. Do remember to subscribe, turn on the post notification bell. A hear? Mi a go recover. Mi a go get myself together. A yeah? And then when we get to another ride, we restart. Lorraine, big up yuhself, Lorraine. Thank, watch Lorraine a reach. Watch Lorraine a reach when mi a go weh. Watch Lorraine a reach when mi a go weh. Nuh hungry. Thank you, guys. Big up unu self. Love and love alone. All right, mi a go end a here. Yeah, man, mi haffi get myself together. Mi a go through it right now. Mi a go through it. Keep unu bell on. Thank you. And thank you guys so much for the likes. All right? Big up unu self. Love and love alone. Bye.